Hola, collacios y collacies. Toi esperando a Xuacu. Va falame de los tiburones. ¿Sabéis lo que son los tiburones? Son pexes grandísimos de color gris oscuro, casi prieto. Nel llombu tienen una aleta. De xuru que visteis dalgún en cine. Llámense tamién marraxos. Yo téngollos muncho mieu. Una vez vi una película onde comíen xente na sablera. Aquel día nun dormí nada en tola nueche. Hola, Teba. Hola, Xuacu. Vienes con una máscara de bucéu. ¿Vas pa la sablera? Non, nun voi pa la sablera. Voi somorguiame na bañera. Na bañera. Sí, a ver si atopo dalgún tiburón. Xuacu, nes bañeres nun hai tiburones. Los tiburones anden pela mar. Pela mar y peles bañeres. Dalgunos entren pel desagüe. ¿Pel desagüe? Claro. Mira, equí hai ún bien gordu. ¡Un tiburón na bañera! ¡Mamá! Somos los Bolechas, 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 somos los Bolechas. Seis hermanos y un perrín. El tiburón. Escuchái una cosa, Tatá, Trasgu. ¿Sabéis qué soi? ¿Nun lo sabéis? Pues esperái un ratín. ¡Ta! Tatán, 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 tatán. ¡Soi un tiburón! Voi comevos a los dos xuntos. ¿Qué? ¿Nun tenéis mieu a los tiburones? Claro, nun-yos tenéis mieu porque vosotros nun sabéis lo que son. Los tiburones son pexes enormes con una aleta prieta en llombu, como esta que tengo yo na cabeza. Y tienen una bocona grandísima. ¡Ah! Con delles fileres de dientes afilaos como cuchiellos. ¡Mamina! ¡Qué bocona tienen! ¿Y sabéis qué voi facer? Voi meteme na bañera y al primeru qu'entre en bañu, voi pega-y un sustu. Van pensar que soi un tiburón de verdá. Voi bañame. ¡Ehí vien Cloya! Vaya sustu va llevar. La, la, la. La, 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 la. ¡Ei! Güei nun voi duchame, ¿val? Voi bañame. Préstame más un bañu relaxante. Ai. Fuera, Trasgu. Vamos. Ei, fuera, Tatá. Nun quiero que me fai de naide. Venga. Ai. A ver, sí. Voi echar del sal ente l'agua. El sal del bañu relaxa muncho. Voi quedar panchísima. Ai, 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 un tiburón! Ai, un tiburón na bañera! ¡Mamá! Cloya creyó qu'había un tiburón de verdá na bañera. al salón de guapura, señor. Voi poner un productu. Vamos llegar a tiempu pa salvalos. Y a usté, bañástite, Cloya. Acabaste enseguida. ¿Y echaste sal de bañu na bañera, Cloya? Les princeses tamién se bañen con sal pa tar perguapes. Eh, Cloya, paeces tonta. Vas d'un llau pa otru y nun fales nada. Igual ye que relaxó demasiao col sal de bañu. Sí, quedé mui relaxada. Cloya. Ye que en bañu hai un tiburón. Un tiburón. ¿Y qué ye un tiburón? Un escualu. Ah, ¿y qué ye un escualu? Un tiburón. Un tiburón. Yo nun sé lo que ye un escualu nin lo que ye un tiburón. Los escualos o tiburones son pexes espantibles. Tienen una aleta enriba'l llombu y una filera de dientes. Comen tolo que se-yos ponga per delantre. ¡Am! Tengo mieu. Nun me gusten nin los escualos nin los tiburones. Oyes, Cloya, ¿tas segura de que viste un tiburón na bañera? Sí, ¿nun sedría un paragües ñegru? No, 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 yera un tiburón de verdá. Voi pa la bañera. Nun vaigas, va comete. Yo voi tamién, a mí los tiburones nun m'asusten. Va comevos a los dos. Ehí vienen Olaya y Isabel. Voi pega-yos otru sustu. Cloya ve visiones. ¿Cómo diba haber un tiburón ena bañera? Nun diba entrar pel desagüe. Claro que ve visiones. Los tiburones van pela mar, non pela... Oh, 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 oh. Xabel, paeces un discu rayáu. Oh, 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 oh. Oh, Olaya, hai un tiburón na bañera. Ah, hai un tiburón na bañera. ¡Mamá! Xabel y Olaya contaron que había un tiburón de verdá na bañera. ¡A la volea! ¿Qué? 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 ¿Vistis el tiburón? Ah, tán ayoriaos como tu enantes, Cloya. Falái. Na bañera hai un tiburón. ¿Vístislo? Ya vos lo dixera yo. Trasgu trai p'acá el xersei de Xuacu. ¿El xersei de Xuacu? Sí, ye'l xersei de Xuacu. Entós, el que ta na bañera ye Xuacu. Quitó'l xersei pa metese na bañera disfrazáu de tiburón de xuru. ¡Ala! Ye un bromista. Asina que Xuacu disfrazóse de tiburón. ¡Ui! Pues ya verá. Sí, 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 sí. Voi echar na bañera les pirañes que me regalaron. Pirañes. Ai. Xabel tien pirañes y va echales na bañera. Ai, tengo que colar d'equí, pero nun puedo, van a descubrime. Ai, ai, ai. ¿Cuántes pirañes tienes, Chabel? 10, y son toes carnívores. Ah, pirañes carnívores. D'eses que comen xente. Sí, d'eses. Voi echales na bañera. Una, dos. Non, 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 nun les echéis. Non, mamá. Mira quién yera el tiburón. El tiburón tien mieu a les pirañes. Somos les Polechas, vos queremos xudar. Atende, collacios, tenemos que nos presentar. Yo soi Colla. Soi Olaya. Lena. Xuacu. Chabel y tamién Tata. Falta Trasgu, falta Trasgu, que te suelte tamién xudar. Somos les Polechas, con vos queremos xudar. Atende, collacios, tenéis que nos acompañar. Tamos toos xuntos, vení con nós a cantar. Somos los Bolechas, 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 seis hermanos y un perrín.